Saluton! Saluton! Mi ankoraŭ estas en NASK, kaj mi estas ekstere la manĝejo, kaj mi ne faris filmeton hieraŭ, do mi nur pensis, ke mi devas fari filmeton hodiaŭ, do mi faras rektan sendon. Mi ne scias, pri kio mi parolos, sed tio ne gravas, mi nur parolos Esperanton. Saluton! Ĉu vi volas partopreni en mia filmeto? Fakte mi ne ŝatas aperi sur la ekrano. Bone, bone. Ĝis. Mi ne scias, se aliaj personoj venos. Principal 67, good job, keep learning. Dankon. Mi ne scias, se aliaj homoj venos ĉi tie, sed se ili venos, ni parolos iomete. Se vi estas en NASK nune, bonvolu veni kaj ni parolos. Kaj ĝis aliaj personoj venas, mi nur parolas kaj eble manĝas. Do, hodiaŭ estas, kio estas hodiaŭ? Sabato? Sabado? Please add subtitles later for our review. Fakte, mi ne kutime aldonas la subtekstojn, ĉar ĝi estas tro da laboro, kaj tio bezonas multan tempon. Sed kiel mi diris, hodiaŭ estas sabato kaj morgaŭ estas la lasta tago de NASK, kaj lundo mi reiros hejmen. Do mi estas iomete malfeliĉa, ke mi devas foriri. Mi tre, tre ŝatis, ŝatas, bone, mi ankoraŭ estas en NASK, do mi tre ŝatas esti ĉi tie en NASK. Sed mi ankaŭ estas feliĉa, ke mi baldaŭ translokiĝos al Tajlando, do tio estos amuza. Sed mi tre ŝatus resti ĉi tie plu da tempo. Plu da tempo? Ne, plu da tempo, mi kredas. Mi vere lernis multe ĉi tie en NASK. Kiam mi venis, mi apenaŭ havis verajn konversaciojn, mi apenaŭ parolis kun iu ajn dum mia tuta mia vivo. Sed kiam mi venis ĉi tie al NASK, mi vere parolas kun ĉiuj, kaj mi parolas la tuta tago Esperante. Ni preskaŭ neniam krokodilas ĉi tie en NASK. Estas kelkaj homoj, kiuj ne bone parolas Esperanton, kaj ili krokodilas iomete, kaj mi iomete krokodilas kun ili. Saluton! Ĉu iu ajn volas partopreni en la filmeto? Ne, ni volas vidi. Okej, bone. En la filmeto? Kiu filmeto? Filmo, mi filmas nune. Ĉu vi volas? Ne? Ne. Okej. Mi ne volas, ĉar eble vi... Vi ne volas esti en la ekrano, en la fotilo? Eble en la fotilo, sed mi ne ŝatas, ke vi aŭ ili, kiel mi diris, ask? Ask, demandi? Demandi ion al mi. Ho. En la filmeto, ĉar eble mi ne scias kion diris. Sed ne gravas, mi nur parolas kaj mi ofte faras erarojn, ĉar mi lernas Esperanton kaj mi ne bone parolas Esperanton. Mi scias, estas tre, tre, kiel mi diris? Tre ŝajne, tre, tre. Timigis min. Jes. Bone, bone. Se vi ne volas, vi rajtas ne partopreni. Sed ĉu vi volas paroli? Aŭ, kaj se mi ne demandas demandojn al vi? Se vi ne demandas, eble mi parolas, eble mi parolos. Okej. Sen problemo, se... Venu kaj diru tion, kion mi volas. Tion, kio vi volas diri. Mi ne volas nenion diris. Oh, nenion diris. Vi ne volas diri ion. Ion. Oh, okej, bone. Va, mi povas paroli kun vi, okej, se vi volas. Nun vi volas paroli, va, Ĉu mi rajtas prezenti vin? Okej, sed vi ne volas esti paroli? En la ekrano. Mi nune faras la filmeton. Nun, ĉu vi volas esti en la filmeto? Okej. Saluton! Saluton! Jen, kiel, Basi? Basi. Mia nomo estas Basi. Basi. Bone. Jen Basi, kaj vi estas en la meznivela klaso, ĉu ne? Jes, mi estas en la meznivela klaso. Mi ankaŭ estis en la meznivela klaso la du unua tagoj, kaj ni lernis pri manĝaĵo, kaj ni lernis kantojn, kaj mi ne scias, mi ne memoras kion ni faris. Ni faris pli multe da tasko. Jes. Ni lernis pri sin, lin, ŝin, li, ŝi, ĝi kaj si. Ĉu ne? La diferenca inter lia kaj sia, aŭ ŝia kaj sia. Mi nun estas en la altnivelo klaso, sed ĝi estas iomete tro malfacila por mi. Pri kio ni parolas do? Ĉu vi ŝatas naskon? Jes, mi parolas estis kun aliaj, kun ĉiu. Jes. Ĉiu. Ĉar ni havas bonan momenton kune. Jes. Kompreneble, jes. Fakte, mi neniam vere, mi preskaŭ neniam havas la oportunio eble de paroli kun aliaj esperantistoj. Do por mi ĝi estas tre vere amuza sperto, ĉar mi diris tion. Mi ŝatas al mi ĉiuj. Mi Kunvive kune. Jes. Kune. Kaj manĝi kune. Kaj paroli, kaj kanti, paroli, kaj kanti, aliaj ludi kune. Oui, ni faros multan aferojn. Tre ĝojan aferon. Jes. Saluton. Saluton, saluton. Jes. Bone, ĉu vi iras? Aŭ? Ne, mi sidis ĉi tie. Saluton. Ĉar mi volas vidi vin, kion vi faras. Esperanta. Oh, Esperanto. Jes. En mia alia kanalo. Ah, alia. Mi sidu tie? Jes, bone. Antaŭ kelkaj tagoj mi faris rektan sendon en mian alia kanalo, Think Time Languages, ne Think Time Esperanto, kaj mi parolis angle, sed Ja, estis strange, ĉar tio estis la unua fojo ni babilis kune angle. Jes, fakte, en Nask ni vere preskaŭ neniam krokodilas. Mi ofte krokodilis. Ho, mi ne. Jes, sed tio estas nur kiam homoj tro lacis de paroli Esperanton dum la tuta tago, do. Ho, jen niaj aliaj amikoj. Saluton, ĉu vi estas en la fotilo? Jes. Fotilo denove, sed ĉi-foje en Esperanto. Jes, ĉi-foje en mia Esperanta kanalo. En la Esperanta. Ĉu vi volas partopreni? Eble, se mi povas esti en la ombro. Bone, bone. Ni havas plu da partoprenantoj. Ni ŝanĝas lokon. Ah, bone. Bone. Ho. Okej, mi devas legi la demandojn. Okej. Let's see. Ho, ve. Ho. Okay, that's impressive. Thanks, man. Where are you from? You probably have learned other languages. Okej, mi estas el Viskonsino. Jes, mi lernis aliajn lingvojn. Yes, I'm, oh. Ili parolas. Okej, native speaker, blah, blah. Saluton el Brazilo. Jefferson. Saluton el Nord-Karolino. Great, bring your friends to talk along. Saluton el Mongolio. Wow. Kio tempo estas en Mongolio nune? Mi kredas, ke ĝi estus eble tre malfrue. Jes. Dormu! En Kalifornio estas la 10:07. Jes, sed Mongolio estas en la alia duono de la... Estas, do, mi scias, ke Indio estas 13 horoj after. Preskaŭ la duono de la mondo. Okay. I didn't bring. Obrigado, Voce. Ĉu vi estas kie? Kie ni estas? Eble? Ni estas en Nord-Karolino, Usono, kaj en William Peace University, kaj mi estas en NASK, kio estas la Nord-Amerika Somera Kursaro. Bone, bone. Okej, mi lernis Esperanton dum 11 tagojn. Mi tre ŝatas Esperanton. Jes, ni ankaŭ tre ŝatas Esperanton. Mi sciis Esperanto kun el Duolingo. Vi lernas Esperanton kun Duolingo, mi kredas. Jes, ha. Kaj bela bebo. Jes. Kaj li Mi kredas, ke li estos denaskulo, ĉu ne? Espereble. Espereble. Mi ĵus ekzameniĝis per la KER-ekzameno kaj mi trapasis la paroladan parton. Do mi estas atestigata flua parolanto. Do mi ne. Bone, bone. Kiel nivelo? C? C1. C1. Ja. Bona nivelo. Iu demandis, Miss, I don't know what you are speaking. Ni parolas Esperanton. Esperanto. Vi devas paroli Esperanton. How do you say "baby" in Esperanto? In Esperanto. Bebo. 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 Jen la bebo. Jen la bebo. Mi lernas Esperanton pri malpli oka monatoj. La pli nova esperantisto. Jes. Yeah. La plej nova. Se ni estis la plej bonŝancajn homojn, li dirus ion. Bebo, nice word. Yes. Ho, mi diris, ke mi malfeliĉas, ke ni baldaŭ foriros de NASK. Jes, tute ni foriros. Ne. Vi ne foriros? Vi restos ĉi tie ĉiam? Mi pensas, li diris morgaŭ. Ne, ne, lunde. Koĉi, koĉi, cute baby. Yes. Ĉu vi revenos la venonta jaro? Espereble. Espereble. Jes, ankaŭ mi. Mia ĉefa celo estas iri al la UK en Montrealo, ĉar mi estas kanadano, mi devas. Jes, vi devas. Mi estas nova lernanto. Mi estas nova lernanto. Mi amas ĝin. Mi amas Esperanton. Mi amas la Esperantujo. Ah, bone. Yes, very cute baby. Yes, bone, bone, bone. Mi estas tre fiera pri mia tre beleta bebo. Jes, vi devas. Bela ĉapelo de via amiko. Ah! Ĉiuj diras tion, sed ĝin kostis nur 3 dolaroj. 3 dolaroj? Jes. Kie? Je Dollarama? Jes, Dollarama. Ah, bone. Iru al Dollarama. Mi kredas, ke ni ne havas Dollarama. Ne, en Usono. Estas kanada. Estas kanada. Sed mi tre ŝatas. Ho, ve. Mi tre ŝatas Dollaraman. Saluton, Marko. Saluton, mi ne ŝatas tiun seĝon. Ĉu vi volas partopreni en mia... Okej, bone. Mi ankaŭ scias. Bone, bone. Jen Marko, la plej alta esperantisto en la tuta mondo. Eble, eble, oni ne scias. Verŝajne ne. Sed fakte la plej alta esperantisto en NASK, mi kredas. Mi pensas, ke Mitch ankaŭ estas tiel alta kiel mi. Oh. Yeah. Mi, Jeff Gao. Mi vere estas alta. Mi vere estas alta. Ne, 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 ne. Sed en NASK mi sentas min estas malalta, ĉar Tomaso kaj, Jes, ankaŭ Tomaso. Mitch kaj Marko estas plu alta ol mi. Hanso estas... Kiel alta vi estas? Kiel alta vi estas? 6 futojn kaj 3 colojn. Ne, mi estas plu alta. Kiom alta vi estas? 6 piedoj? 6 futojn. 6 futojn kaj 4 coloj. Colojn, do vi havas 1 colon pli ol mi. Okej, bone, bone. Preskaŭ, preskaŭ. Kaj mi estas 6 futoj kaj 7 interreto. Ho, mi estas revenita. Vi estas revenita, sed vi estas pli komplika ol ĝi devas esti. Se vi sidas. Mi revenas. Jes, ni revenis. Okej, tre alta. Oh. Ŝia amikino. Dankon pri la barbo. Kiu diris bela ĉapelo, ŝia amikino, mia amikino. Eble, okej, tre alta. How do you say little sister? Oh, tre bela barbo. Kaj hararo. Estas, ĉu vi volas provi? Ĉu vi volas diri ion al miaj spektantoj? Oh. Mi devas pripensi pri tio. Okej. Eble vi devas iri al ilin. Iru al NESK, venu al NESK venontjare. Certe, venu al NESK. Ĝi estas tre mirinda afero. Kaj mi ne povis eĉ imagi, kiel bona ĝi estis. Jes, fakte mi sciis, ke mi amuzigus en NESK, sed mi ne sciis kiom, mi ne sciis kiel, kiom mi amuziĝus kaj kiom mi lernus. Rapide vi pliboniĝis. Jes. Mi faris filmetojn preskaŭ ĉiutage, kaj jes, kaj se vi spektas mian unuan filmeton kaj la lastfojan? Aha. Estas granda ŝanĝo. Jes, vere, vere. Oh. Eble estas bone, ke ne estas filmeto de mi je la komenco. Jes. Oh, fakte, ne, ne estas bone, ĉar mi ne povas aŭdi, kiel pli bone mi Jes. Mi ne povas kompari. Mi povas kompari mia. Mi pensas, ke la sola sondosiero de mia voĉo je NESK antaŭ tio estas, kiam ni estis ĉe la muzeo de natura, kaj mi priparolis pri la akva drako. Oh, ĉu vi volas partopreni en la filmon? En la filmeton? En la filmeto? Por YouTubo. En YouTubo? Live stream. Sed ne, vi ne devas. Sed vi rajtas, se vi volas. Nuntempe. Ni nune faras filmeton. Venu, venu, venu. Tie? Okej. Ĉu tio estas bona loko? Jen. Mi kredas, ke la interreto ne estas. Ĉu vi havas tian ĉapelon, tian grandan ĉapelon? Eble se ni relokiĝis. Se vi volus tion, mi povus aĉeti kroman, kiam mi revenos hejmen. Sed ne la bona. Mi kredas, ke ĉu kostas nur 3 dolarojn, do se vi volas ĝin, havu. Aŭskulti nin? Mi havas 3 dolarojn. Mi kredas, ke ni nun estas vivaj. Sed hieraŭ Marko kaj Mirta kaj aliaj Esperanto, kaj Alberto. Kaj ankaŭ Alberto, vere. Ni faris swing dance leciono. Kaj ili lernis. Ne forgesu la akuzativon. Swing dance lecionon. Mi nur plendas vin. Jes, mi scias. Ne plendas, Ĝis, mi devas esti en alia filmeto. Poste. Ĉu vi volas partopreni en mian filmeto? Jes, vi jam estas en mia filmeto. Bone. Ĉu vi ŝatis NESK? Ne, ne. Oh. Terure. Terure. Katastrofe. Nice shirt. Mi mortas! To maturity. Nice shirt, ili diris. Saluton, Gita. Ĉu vi volas esti en la filmo? Ne? Okej. Bone, vi ne bezonas. Saluton, knabino. Kebabino. Ĉu vi volas diri ion? Bone, vi ne bezonas. Do, kion ni diras? Knabino, okej. Ni bezonas malvarmecon. Ah, jes. Ĝi estas tre varma. Mi estas malseka. Ja. Mi ne. Vi svitas. Knabino, ha? Vi svitas. Jes, sviti? Sviti. Mi svitas. Ha? Ŝviti, mi ŝvitas. Ŝvitas. Oh, jen, Jen la vaĉumo, kiu gustas kiel sapo. Kiel oni diras? Ĝi ankoraŭ gustas kiel sapo. Tion li indikas tie, ĝi ankoraŭ estas inverse, sed jes, tiu vere ne gustas kiel sapo, gustas strange, sed ne kiel sapo. Kiel oni diras gum? Maĉgumo. Maĉ. Maĉ estas la belaj, per la buŝo, okay. Kaj la plej bela. Best thing to do is just start talking and have fun with the language. Nice hat. Jes. Okej, ni revenis. Jes, iu diris that that's the way to do it. Just start talking and have fun with the language. Jes? Yeah. Fakte, mi ĉiam faras erarojn. Mi ne bone parolas Esperanton, fakte, sed mi ŝatas paroli Esperanton. Mi ne ofte vere studas krom tiu NASK. Do vere mi nur konversacias kaj babilas kaj tiel mi lernas. Jes. Kaj iu diris, okej, en sudo de Brazilo estas tre malvarma hodiaŭ, kaj en Usono estas tre varma, mi pensas. Malvarma en Brazilo? En sudo de Brazilo, jes. Okej, mi komprenas. Jes, ĉar estas la alia parto de la jaro, en suda parto de la mondo. Jes, mi kredas. Do, ni diris, sed mi kredas, ke la filmo, la interreto ne estis tre bona. Ĉu vi volas ekspliki via... Ja, tiu maĉagumo. Maĉagumo? Gustas kiel sapo, sed ne vere, mi ne scias, mi kontrolas la vorton, estas stranga gusto. Sapo. Jes, tre stranga. Sed vi ŝatas ĝin, ĉu ne? Ja, plaĉas al mi. Je Dollarama en Kanada. Ja. Ŝi ŝatis ĝin. Cimano kaj Sudo de Brazilo estas vintere, nordo estas varma ĉiam, kaj sudo estas malvarma vintere. Bone. Do, glicerizo. Glicerizo? Glicerizo kaj cimano. Glycerin? Ne, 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 estas Listerine? Estas licorice. Licorice. Ja. Ĝi gustas kiel licorice and cinnamon. Do, Jes. Glicerizo kaj Jes, fakte. Ja. Mi konsentas. Vere, mi malamas, oh, mi devas kontroli denove. Sed mi malamas la gusto de mint, do tiu plaĉas al mi pli ol la kutima. Laŭ mi ĝi vere gustas kiel sapo. Ja. Sed post la unua momento nur gustas kiel cinabo kaj la alia. Kiam vi purigis viajn manon, sed vi faras tion, Jes. kaj meti sapon en la buŝo. Se vi ne kredas min. Ĝi ne estas, fakte ĝi ne estas. Ja, ne estas tiom malbona. Kiel? Estas stranga. Jes. Do, ĉu vi ankoraŭ volas fari alian danclecionon? Oh, yes, okay. Okay. Kiam? Baldaŭ. Baldaŭ. Okej. Ĉu vi volas lerni danci? Ne, okej, ŝi ne volas. 5 minutoj plu, eble? Ni parolos. Aŭ, ja, ni jam parolis preskaŭ 30 minutoj, do eble tio estas sufiĉa. Do, ĝis. Ĝis. Ĉu vi volas diri ĝis? Ĝis. Okej.